1981 сылтан алта сыл тухары комсомол райкомун секретарынан үлэлээбит Елена Сыроватская истиҥник саныыр эдэр сааһын кэмин билиҥҥи кэнчээри ыччакка ис дууһатыттан арыллан саас сааһынан кэпсиир. Оччотооҕу эрчимнээх эдэр сааһы эргитэн, норуотугар, дойдутугар бэриниилээх комсомол киһи ситиһиилээхтик үлэлээбитин саһарбыт хаартыскалар, райком, обком грамоталара, үлэ бэтэрээнэ аатын ыларыгар улахан көмөнөн буолбут комсомол киин кэмитиэтин бочуоттаах грамотата туоһулууллар. Комсомол уобаластааҕы 29 комсомольскай конференциятыгар Уус Алдантан оччолорго мин Найахы оскуолатыгар учууталлыы сылдьарым. Делегат быһыытынан киирэн кыттыбыт бу хаартыскам сүрдээх миэхэ күндү. Алта уордьаннаах ыччат коммунистическай союһа оччотооҕу ыччаты иитиигэ улахан суолталааҕын Варвара Иван Тордуяновтар бигэргэтэллэр. Кинилэри 1974 сыллаахха Тандаҕа тэриллибит Мечта ыччат комсомольскай фермата холбообута. Варвара Семеновна комсомолтон Үрдүкү Сэбиэт депутатыгар диэри үүммүтэ. 79 сылга анаан Мечта ыччат комсомольскай фермата тэринэммит. Михаил Николаевич Готовцевтыын билигин Россия геройунан, Роготтон Хевискэ Союзка үлэ албанаатын толору кавалерынан бииргэ үлэлээммит элбэх үгүс ыччаттары кытта үлэлээппит. Бу фермаҕа иккилии сыл буола-буола производство оскуола вуз диэн девиһинэн ыччаттар тахсаллар этэ. Культура эйгэтигэр биир биллэр суолу-ииһи оҥорбут Василий Парников 1970-72 сылларга диэри комсомол райкомугар тэрийэр отдел сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. Ол кэмҥэ историческай салаа устудьуона Уус Алдан комсомолун Аҕа дойду сэриитигэр диэри историятын суруйбута. Итини сэргэ уһун сыллар тухары салайар Россия үтүөлээх оҕо образцовай кэнчээри народнай ансамбла сайдарыгар комсомол обкома улахан өҥөлөөҕүн үллэстэр. Кэнчээри ансамбльга бу саха оҕолоруттан аан бастаан комсомол пиримиэтин биэрэн тураллар. Так, аны туран биһигини артыаглаарга иккитэ ыытан тураллар. Онно биһи уопсайа 75 оҕону мин илдьэһириттим ол иккитэ лааҕырга. Бүтүн Союзтааҕы международный сезоҥҥа өссө. Аны туран биирдэ буоллаҕына аан дойду ыччаттарын 12 фестивалын рамкатынан ыытыллыбыт оҕолор аан дойдутаа бырааһынньыктарга баран үс төгүл лауреат буолан туран кэлэн турабыт. Билиҥҥи аҕа саастаах дьон эдэр, эрчимнээх, үлэ үөһүгэр сылдьыбыт умнуллубат кэмнэрин санатар комсомол сүүс сыллаах үбүлүөйэ биир түһүлгэҕэ түмэр. Ол кэмҥэ бастыҥтан бастыҥ ыччатынан ааттаммыт дьон кырдьар саастарыгар комсомол үбүлүөйдээх уордьанын тутуулара улахан чиэс-бочуот буолар. Эдэр ыччат киһи 22-биттэн үспүттэн хаалаан үлэлээн 35 бар иҥэн диэри сылдьыбыт буолуохтаахпын. Комсомолга сылдьыбытым оннук ити кэмнэргэ онно үлэ үөһүгэр сырыттаҕым барытыгар. Ону сыаналаабыттара улаханнык махтанабыт. Бу курдук комсомол сүүс сылын көрсө бырааһынньыктааҕы күҥҥэ оччотооҕу уонна билиҥҥи ыччат биир сомоҕо буолан ыччаппыт сиэрдээх, сайдыылаах, ситиһиилээх инникитин туһугар үлэлиир биир тутуллаахпыт тула киэҥ кэпсэтиини таһаардылар. Саҥа күҥҥэ анаан Ольга Шепелева, Владимир Копырин, Петр Аргунов, Уус Алдан.